Sa SL sila, sa SL. Choy, BM tandaan. Ay, ito na sila, makakasalubong natin. Sige, ito, ready. Ready na. Mages muna, mag-go kayo, Ito na yung box Naro ko na yung box Tara game, ready, 3, 2, 1, tara, pasok, go. Nasa akin. Dropping na to. Putang ina. Hawakan ako, hawakan ako. Putak na lang, tol, palit. Bago natin mag-drop. Putak. Game, ready, 3, 2, 1, go, balo. Patay na. Patay. Yung box ulit, game, ready, 3, 2, 1, go. Generally nasa iyo Dropping na yung box patay na. Jason, game, ready, 3, 2, 1, go. Sige. Marites, boy pa, Jason. Dropping na. Patay na, tol. Mad Queen, kita nyo. Tumatakbo. Sige. Game, na-witness ko na, tol. Game, ready, 3, 2, 1, balo. Patay na. Ito, Anonymous. Takbo na yung gamol. Patay na. Kunin mo yung soundtrack na Assassin's. Record nyo mga loads, record nyo mga loads. Saan sila? Wala na. Arjan. Thank you. Ayun na sila, ayun na. Yung putak na araw ko na, tol. Yung gamol naka-NB. Tara, game, ready, 3, 2, 1, go, palit ako. Layo, ito. Go, balat na. Patay na kaya. Bulat ako. Hawakan ako, ay, Jason. Jason. Dropping na to, pre. Patay na. Ito, box. Ready, 3, 2, 1, palo, box. Patay na, pre. Marites. Game, 3, 2, 1, drop. Patay na. Musem. Nasa akin na. Okay, dropping natin Musem. Maila. Maila, pre. Maila. Patay na, pre. Down. Atilia, ready, 3, 2, 1, go. Hiting. Mad Queen. Neted. Okay, Mad Queen, patay na. Nasa akin si Tantrums siya. Sige, Sige, Tantrums ka muna. Shiba muna. Game, ready, 3, 2, 1, go. Ano yan, ang babay na sa akin. Dropping na to, Shiba. Patay na. Patay na, Joms. Game, 3, 2, 1, go. Ayaw mo gamitin yung weapon mo gamol. Baka Experium yan. Lapel. So sorry. Tribute Tantrums siya kagamula. Tara, yung pakawalan to la. Gamol, abot na. Ranger, huwag niyo Tantrums ha. Huwag niyo Tantrums, gamol muna. Okay na, huli na yung gamol. Go. Ako na ako sa tantrums. Umipit na. Batay. Tantrums. Low, Lodge, RL, low. Neted. So sorry. Tawag niyo na. Okay, touch okay. Choy. Okay, likod na lang kami. Para di kayo maano. May mawer pre. Panapan niyo na yan pre ha. Ito natulong. Panapan niyo na pre. Para mababa na. Putang ina, may ano pa. So easy. Ano, dami mo. Sige. Tina lang yan. Bababa na yan ha. So easy tol, panayin nyo. So easy muna. GR. Game 3, 2, 1, go. GR. Gaya nakapensa ko. Dropping, patay. Metatron. Go. Nakawik na Down ako. Dropping ka. So easy ah. Dropping na to, dropping. So easy tol, so easy. Babay muna. ka. Sige, bababa na siya. Patay natin, nice one, patay. Boss Ems pre. Game ready, 3, 2, 1, go. Putang ina nyo Ilang balik pa kayo, Lods? Neted yan. Sige, hawakan mo lang. Dropping na to, Boss Ems Asan side yan? Wayan siya. Game ready, 3, 2, 1, go. Balik kayo sa BMTP ha. Ito, for 20 everyday. Halos di pa binabol ng Draco tsaka. Oo, kaya ako gumagalaw eh. Dropping na to, tol. Oy, gentleman. Tara, boom beach. Game ready, 3, 2, 1, go. Dito, 2 piraso lang yan. Tawag pa kayo ng bumbit ha. Kung kala ko ba maulang ubus atin, pre? Faded, bumaw na, faded. Faded. Naku, nagtawag pa ng gunner, pre. Your box, pre. Nagtatago sa mga. Ako naka-individual na. Ano ba yun? Bakit per batch kayo lumaban? Pa-BA. Next. Double TP, bilis. Wala sige yung iba. Uy, bilisan nyo to na. Okay, Discord din. Dito kami sa PPS, tol. PPS kami. Tara, PPP natin. Ito. Bigyan mo nga itong mga JC. Wala ako dyan, pre. TP ka na. Kailangan pa pabila ako. Wala akong papi. Tol, ay test, tol. Ito, sa likod mo. Naka-tangle na. Naka-individual na. Give kita. Tara, pasok nyo Sky, tol. Sky mage. Hello. Kaya. Pasok nyo, tol. Try na, bulag ako. Ito, Modern Mort. Tutukan nyo na hekit, pre. Ako Sabihin ko sa. Ay, anti, tol. Si Box. Likod. Ito. Yellow, pre. Patay na. Anti pa, pre. Ito, yellow. Ito yung nabish. Patay na. Okay, yung mapansin niyo mga ito, yellow. Oo ba na? Ay, easy, tol. Pasok nyo, ha. Ito pasunod. Tanggol. Pababay nyo, tol. Pababay nyo kayo mga maunyan. Patay na. Tutrop, gogo. Kahit ito, tumatakbo kaya. Gawin mo tutrop, gogo. Tara, balik tol. 41 na lang. Okay, yun yung mabubong naman tayo sa traps. Isa ka na doon, tanga.